Sisimiut TV isiginnaarpat ullumi tallimanngornermi februaarip arfineq-pingajuani 2002. Unnuk manna aallakaatitsinissatsinni raajarniarneq annerusumik sammissavarput. Aallakaatitsinerlu naggasilerutsigu silamik ilimasaarut DMI-meersoq tusarliukkumaarparput. Ulluni makkunani raajarniat suliffissuarnut tunisiumajunnaarnerat sammineqartoq immaqa tamassi nalunngilarsi. Sisimiunilu kilisaatit arlalippaallutik ulluni makkunani aamma katersuuteqqapput, tassa kilisaatit minnerusut. Taakkualu ippassaq alakkarterlutigit taakkunani inuttaasartut oqaloqatigaagut ullumikkullu raajarniartarnermi pissutsit assigiinngitsut apersuuteqarfigalutigit. Ilaatigut naapittussaavagut kilisaammi qavammi mattaaqqamilu inuttaasartut. Taanna aallartitsinnagu oqaatigisinnaavara aamma aallakaatitap naalernerani oqaloqatitta ilaata inuttat peqatigiiffeqannginnerat eqqartormagu. Taanna tikinneqartussaammat iluatsillugu oqaatigisinnaavarput kilisaatini inuttaasartut peqatigiiffeqalernissaat siunertaralugu aqagu ataatsimiisitsisoqassamaarmat aqagu arfininngornermi ualikkut pingasunut Minngortuunnguup Atuarfiani inimi normu 54-imi. Sulissutiginnittoq Joel Petersen oqarpoq soqutiginnittut tamarmik tikilluaqquneqartut, tassa inuttaasanngikkaluarunik kisianni aamma isummersoqataasinnaasut arlaatigut tikilluaqquneqartut oqaatigaa. Siullermilli atagu kilisaatini inuttat ulluni makkunani uninnganerminni qanormita atugaqarpat aammalu sulerippat. Isiginnaarluarisi. Kilisaat allattarfianniippugut, kilisaateeqqat ilaanni. Ilaateerarlu taanna ateqarpoq Qavak Qeqertarsuarminngaanneersoq. Uani nikorfaqatigaara Jamma Broberg inuttat ilaat. Jamma, maani massakkut sulialuppusi tassa tunisiumajunnaarallarnerup nalaani, sulerivisi taava? Aap, tassa qanugu kinguariarlugit 30-ajarit grønbrasilit, uilin brasilit taarserpagut nutaanngorlugit. Tassa uninngaannanngilasi tunisiumajunnaarallaqqagaluarlusi? Ullumikkut aatsaat aliikkutsiullugit suliaraagut qanugut. Tassa suliarusaassuugut ajortugut tamaasa aaqqillugit aallarnissatta tungaanut naammassiumaassappummi. Kisianni tassa tunisiunnaarallarnerup nalaani, imaappa aningaasarsiorferuukkallarpisi? Tassa taamaappoq. Uerusiorfeqanngilagut tassami tunisassaqannginnatta niusassaqaratalu. Aammalu naluarput qanoq pineqassanerluta ullormusiaqartitaassanerluta. Tamanna suli paasiniaaffiginnginnatsigu aamma. Qanoq ilissi inuttut ataasiakkaat soorlu ulluinnarni aningaasaqarniarnissinnut imaluunniit inuuniarnissinnut sunniuteqartarput taamatut soorlu aningaasarsiorferuukkallaraangassi? Soorunami inuttulli allatut ila pilersuisuullunilu angalasuuniarneq oqimaatsorujussuuvoq, sussaqartitaanngikkaangatta soorunami uerusiassaqarneq ajoratta. Imaattoq pisaqanngikkutta uerusiassaqanngitsutut nalilerneqarsinnaasugut soorlu. Imanna uninngaannarnitsinni ullormusiaqartitaanernissarput isumak aalajangerneqarsimanersoq suli paasinngilarput. Aalisavallaarunnaartitaanitsinni. Tassa massakkut akit isumaqatiginniutigineqarmata taanna ilissi tungissinninngaanniit imaluunniit kattuffiup tungaaninngaanniit piumasarineqartoq akit minnerpaaffissaa kissaatigisaraluarsi, tassa taanna angusinnaanngikkallarasi massakkut, malunnarunarmat kisianni akit massakkut atuutsinneqartut najoqqutaralugit soorlu ilissi inuttatut aamma tamanna malugisimasarpisiuk? Aap, tassa pisaat peqqutaasarput raaja angissusai. Mikivallaartoorsimariarlutik akikitsuararsuusaramik, soorlu arfineq-marluugatta angallammi raaja immaqa 20 tons tungaanut pisarisimagutsigit aki 6 kroner sinneqalaaginnartarami ilaanni annerpaamik 7 kroner angunikuunngisaannarpaa ukioq nutaamilli aalisaleratta. Taava minnerpaat tusaamasatsinni mikisunut raajartartut ilaanni 5 kroner inortarsimagamiuk kiilumut. Taava naamik soorunami aningaasartuutit aamma amerlaqigamik kilisaatini taamaattunik angallammut akilersinnaanngitsuusamik aalisartutut nalilersinnaavarput. Qanormi inuttut ataasiakkaatut ilissi sulisutut, tassami oqarsinnaavisi aningaasarsiakillisimallusi? Soorunami malunnarpoq. Aa, taama akikitsiitillugit qangatuut uerisiaqarnerput allan millinerujussuanngornikuuvoq. Aa, aki appasinnermik. Taamaat. Qangaanerusoq raajaa kingikkallaramik nuannernerujussuuvoq aalisarneriarniarlugu. Nunatsinni raajarniarneq ingerlallualeruttormat kalaalerpassuit kilisaatini inuttaasarsimapput. Raajartassalli killilersugaasalermata kilisaatillu ikilisarneqartalermata inuttaasartut ikiliartuinnarsimapput. Ilami ullumikkumut allaat inuttaasartut suli ikiliartorput. Taamatupajaa immaqa aamma nalilersinnaavarput, inuttassarsiorniarneq ajornakusuulernikuuvoq ullutsinni ukiuni makkunani kingullerni. Tassami inuttassat nassaarniartarneq ajornakusoortupilussuanngornikuuvoq iluatsitsinngikkaanni. Soorlu aamma kilisaatersornermi inuttaasarnermi soorlu akissarsiat appariarsimanera aamma pissutaaqataasimassava? Aap, taamaappoq suu. Pinngitsoorani pissutaaqataavoq aamma. Ilaanni malunnartorujussuuvoq. Tamatigut oqaloqatigisartakkagut ilaatigut naapittakkagut taamatut nalilisarput aalisartut. Akikigalugit ilaajunnaarallarsimallutik. Taamatut naapilaartarput. Aalisarnissinnimi raajat angissusaat, massakkut ilissi qanoq pisarisartakkasi ippat, tassami angissutsimikkut naammaginarpat? Kusanaraluaqaat tassa kisianni akit taakku taakkuutillugit, akikitsillugit, qaffasinnerulersinnaaginami 7 kroner akunngisaannarpaa kiilumut qanorluunniit kusanartigigaluarami angissutsit. Kisianni tassa Royal Greenlandip piumasaatut soorlu qanoq tulaassisaraluarpusi? Aap, tassa taama soorunami. Aa, kusanarnersiorlugit tamatigut ujaasiniartaraluarput aalisarfitsinni. Taavalu akoqalaartillugit mikisukujunnillu allanillu Montaukuni akoqaraangamik aamma tassa Montauk akeqartitaannginnamik. Raajanullu ilanngutaallutik ilaa tiguneqartarlutik fabrikkiminngaanniit. Soorlu assersuutigalugu kingullermik niusigatta qassit 5 tonsit tungaanut tassa tiguinnarpaat. Montaukutaqarami annertulaartumik. Taakkulu raajatut innaasakkamik aamma ilaa aqalipaajagaangamik akuuteruutiinnartarsimassuat. Taavalu qanoq akeqanngillat. Tassa taava fabrikki pivai assersuutigalugu ilaa. Inginneqarnavianngillat akuleruteqqaannarami. Tassa tamakkua ulluni kingullerni soorlu Qanoruukkut immaqa saqqummillattaasut oqaatigisartagaat soorlu Royal Greenlandiminngaanniit tamakku akeqanngitsumik pineqartut. Aa, tassa. Imaluunniit ilaatigut soorlu oqaaseq tillittutut atorniarneqarluni. Tillittumik nalileraat ippassaq tusaavara TV-kkut aallakaatitanami. Tassa taamatut akeqanngitsumik tiguinnartut pisaramikkit ilaa. Montaukuugaluartut soorunami aamma raajaapput. Allaanerulaaginnarlutik raajani isikkui. Qalipaat manngernerulaaramik. Taanna Montauk oqaaseq immaqa isiginnaartartut ilaasa paatsuulaassavaat. Tassa. Nassuiarnerulaarsinnaavat. Raaja arlaat. Raajangavurmi kisianni milakulaajusannerugami sungaajusattunik milaqartaramik taavalu qalipaat manngernerullutik. Angissusaa raaja angeqatigigaluarpaa amerlanerit. Tassa tamakku tunisassiorfiup piumaneq ajorpai? Piumaneq ajortutut isikkoqartikkaluarpaa, taamaattumik akilerneq ajorpaat. Kisianni tassa tunisassiornermini soorunami ilannguttarsimassuat ingitaqarsimanerini paasisaqarneq ajorput. Taamatummi soorlu pinngitsuuissagussi tamakkuninnga akoqartinnaveersaarlugit ilissi periarfissaqaraluarpisi immikkoortiterissallusi immaqa pisariuallaarpoq. Ila. Apeqqutiga sianiippasippaa. Ilami immikkoortiterniarutsigit immaqa qaammat naammatillunga angalasassariaqassuugut. Montauk piiarniarnerini. Kisianni naamik tassa soorunami misissoraatsit qaqitatsinni amerlavallaartoraangata taakkua. Qimattarparput taanna kaliffipput allamut nassaarniarluta pitsaanerusunik akoqannginnerusunik tamakkuninnga nassaarniarsaraluta. Aalisarfigisartagassinnimi raajat aamma mikinikkoqarpallaartarami ilaatigut. Ilaatigut mikisarput, ilaatigullu angisuunik akuleriittaramik. Ilaanni malunnartarami mikisut amerlanerugaangamik ersarittarput aamma. Taavalu angisuut amerlanerugaangamik aamma nalunarneq ajorluni. Ilaatigut aamma paasivara soorlu kilisattartut tamakku mikinerit aamma pisarineruersaartaraat aamma immaqa ilissi taamaaliortarsimassaasi. Aap, tassa mikivallaaraat aamma qimattarparput kaliffik. Milligaluttuinnaratillu qimattarparput ingerlaannaq. Imminnut akilersinnaagimmata taama mikitigisut. Ilissi taava una angallat, kilisaat anginngitsunnguaq angallatigisarsi. Soorlu taava qanoq pilertortigisumik ulikkaartarpisiuk soorlu aalisarluarsimallusi oqarsinnaagaangassi? Peqarlualaartillugu ullut pingasut immertarpugut. Pisaqarluartilluta. Taava tassa qassit tonsi? Ullut tallimat periarfissaatitaapput sikulersuinermi angallannissaa ila ullut tallimat aalisarfigigaanni taava tulaassiartorlugit. Taamatut inissitaapput sivisussutissaa angallannerisa aalisalernerminngaanniit ullut tallimaapput sikulersuillugit. Taava ilissi tassa qassit tonsit usisinnaavisiuk? Maannamut fabrikkimiittut atortut piiarnikuugamik aatsaallu misilissallutigu aalisaleriarutta fabrikki tamaat immissagutsigu immaqa 35, 40, 45 tonsit tungaanut immersinnaassuugut. Karsilanikuugagut nassatagut 1200 tungaanut karsarput. Maannakkut isumaqatigiinniarnerup tassa naammassiniarnissaata tungaanut ilissi soorunami immaqa piaartumik aaqqiisoqarnissaa kissaatigisimassagaluarparsi. Tassa tamattami kissaatigigaluaqaarput piaartumik aaqqiisoqarnissaa imaluunniit aaqqiissamaalersimariarlutik kalerriisoqarnissaa tassa aalisariaannarniaratta iluarsilereerpoq ila uninngaannarnerminngaanniit taanna aamma qasunarami uninngaannalerluni. Taqqeruusaarneq qasunarnermi. Kisianni tassa uninnganersi ilaatigut atorluarniarlugu iluarsagassat suliarerusaarpasi. Aap, tassa qalugu iluarsaaterusaarpagut aliikkutaraluit. Qutsavigaatigut oqaloqatigilaarsinnaagakkit sulilluarisilu. Jap. Qavak maannakkut sulerusaartoq oqaloqatigilaassavarput. Qavak uninnganissinni tassa qalunik ilaartuerusaarpusi. Ilaartugassaqangaatsiarami. Naamik, ingasanngitsoq. Asuliu aliikkutarinngilagut putuarsuit. Suliassartaa suliaralugu. Uninnganersi ilinnut qanoq sunniuteqarpa? Qanoq oqaatigisariaqarsuuneq. Avaanngunarnermut. Kisianni tassa aamma aningaasarsiornermi immaqa sunniuteqanngitsoorunanngilaq. Joo. Manngersaaqataalerpugut kisianni immaqa qusinermut. Qanormi taamatut ingerlaannassappat tassami piffissaq sivisooq imaluunniit ullorpaaluit. Taava tassa naammaginnartariaqassaviuk aamma illit? Naamik, qinngujoornikuugama, qinnginnariaraluarpunga. Qaammatit pingasut aamma sinnerlugit ilaareerama. Akunnattarnermut aamma taamaalinerani taavani sikungujoortoq suffissaqaranilu iluamik piniartuuniarunnianngikkaanni. Massakkut taamatut isumaqatiginngittoqarneratigut soorlu qaajaat kiisa appasigineqarnerat, illit qanoq isumaqarfigaajuk immaqa aamma kattuffik allallu raajarniartartut isumaqatigalugit aamma illit akit appasigaagit? Suu, taavalu angallatini agguartagaq annikittarnermut aalisartuinnarmut. Malunnartarnermut aalisartuinnaalluni. Tassa immaqa ataatsimut isertitat soorlu naatsorsorneqaleriarami taava kingornatigut soorlu aningaasarsiassat inuttanut allanullu immaqa siornatigut naleqqiullugu naammappiarunnaarsimappat? Suu, taamaakkami. Qanormi taava ulluinnarni soorlu inuuniarnissinnut sunniuteqartarpat soorlu aalisannginnissi imaluunniit aalisannginnisi eqqarsaatigalugit? Naamik, tassa aalisarniarusaartuartarpunga qangali. Uninngagaangama pinialunneq. Kisianni tassa qaffannissaa aamma immaqa kissaatigigaluarpat? Jaa. Taamaattariaqaraluarpoq. Taamaattariaqaraluarpoq. Aap, qutsavigaatigut sulilluarna. Qujanaq ilissilu. Kilisaatit uninngaqataalersut ilagaat Mattaaraq Sisimiuneersoq. Taassumalu inuttai uninnganerminni angallammi assigiinngitsualunnik suliaqarput. Soorunami taanna periarfissaq iluatsillugu, suliassat assigiinngitsut suliarivagut, soorlu massakkut vaajarilersorpugut nutaanik vaajarit, nungullaassimasut sivisuumik atornikut taarsersorlugit. Tassa taava suliassaaleqinngikkallarpusi? Aap, suu, kisianni tassa taakkua naammassigutsigu tassa allanut suliassarutissaagut, sinnera tassa utaqqiussaassaagut, naluarput qaquguussagaluarnersoq, aqagu imaluunniit sapaatip akunnera qaangiuppat imaluunniit qaammat. Tassa taanna nalunartua, akit taamaatsillugit aalisartut maani, qanoq, utaqqilussinnarput. Pingaartumik ukua siulliullutik unissimasut sapaatip akunnera sinnerlugu massakkut utaqqilereersimapput. Taamatut uninngagallarnersi ilissi inuttut ataasiakkaatut qanoq sunniuteqarpa? Tassa sunniuteqarpoq, sunniutilerujussuuvoq. Ima oqarsinnaavugut taanna upernaarli qanoq, mattussinerulli kingorna taanna akit ajorsorujussuarnerani. Tassani sunniussimavoq. Tassa imaappoq, taakku killup tungaatut aalajangiisoqarneratigut, soorlu sulaamut tapiigallarnermit tassannga Inatsisartut amerlanerussuteqarlutik aalajangernerat, tassuunakkut takuteqqiinnarpaat, inuiaqatigiinni aalisartortatta inuttat akissarsialunnerat pissutaalluni massakkut pingaartumillu aamma aalisariutaatillit qarsaatigalugit taakkumi annerusumik massakkut nillianerulersimapput aamma. Naak inuttat nillianereernikuusimagaluartut qangali. Akit taamaalinerisa nalaanni imaluunniit kingorna soorlu ulluinnarni avataaniillusi aalisaraangassi suliassi annertussusaannut tamakku akissarsiat naleqqukkunnaarsimagamik? Tassa taamaalluinnarpoq. Naleqqutinngitsorujussuanngornikuupput. Qangaaniit karsilersorneq eqqarsaatigissagaanni massakkut akikinnerulernikuupput, taama oqarluinnarsinnaavugut, massakkullu inuuniarneq ima akisutigaaq, ineqarnerit akitsorput, ima taalluinnarlugu ullumikkut inuuniarneq akisunerulersimavoq aamma qangaaniit. Tassa taava soorunami aamma ilissi tamakku malugivasi tassami aalisartut? Ilaannarujussuaq. Malugisorujussuugaat pingaartumik inuttaannaat eqqarsaatigalugit, aquttarfimmiullutik, taanna soorunami ajorpallaanngikkaluarpoq kisianni aamma angumateqqaannalersimavugut aamma allat. Qanormi ilissi aalisarnersi ippa, soorlu pisarisartakkasi angissusaat, soorlu ilaatigut massakkut tusagassiuutini taamatut rajarniarnerup sammineqarnerani ilaatigut mikivallaani eqqartuisoqartarmat, ilissi pisarisartakkasi qanoq innerpit? Tassa aamma taanna malunniarsiartorsimagami, ima, soorunami raajanik takussaasoqarnerulersimavoq, kisianni aamma angisuut soorunami akunnassiartorsimapput raajat. Taavalu raajat akunnattut amerlanerulersimallutik. Immaqalu aamma mikisunut tungaanut amerlanerusinnaanera aamma oqaatigineqarsinnaalluni ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni. Massakkummi soorlu februar aallartissimalernerani qanoq ippat? Ima siornamut naleqqiullugu ima mikinerup qanoq raajaqassusaa taamaaginnaraluarluni. Kisianni tassa, ila taakkua tulaattakkagut qanoq akilerneqartarput eqqissorujussuarmik, siornamut naleqqiullugu taama siornatigornut naleqqiullugu. Ulluni kingullerni raajarniarnerup sammineqarnerani ingammillu aamma soorlu tunisinermi ingammik avannaamiut saqqummiutillattaarpaat, pisarineqarsimasut soorlu ajornikoqaraangata imaluunniit taamatut oqarsinnaanerput, soorlu Royal Greenland piumanngisaannik akoqaraangata soorlu tonsit immaqa ikinnerusut tunineqartartut immaqa naak tulaanneqartut amerlanerugaluartut, ilissi tamakku aamma naammattoortarpisigit? Tassa imalu oqarluinnarsinnaavagut qangali. Taakkua qangali taamatut tassa nalunngereeraluarpugut soorlu taamaattoqartoq. Akit tunniunneqaraangata akuersaaruminaattaraluaqaat, ja, tassa oqarput, tassa taamaappoq. Tassa taamatut akilissavagut. Ila. Taava ilissi annerusumik soriarsinnaaneq ajorpasi? Tassami suut annerusumik soriarsinnaanerunngilagut, massakkut pissutsit takutippaa massakkut taamatut annerusumik soriartoqartoq. Raajarniat inuttaat uninnganerminni aningaasarsiorfigerukkallarput, taamaattumillu ullut makkua taakkununnga aamma ilungersunartorsiornarsinnaapput. Aammami allatulli innuttaasutut akiligassanut malinnaasariaqarput. Tamannami qanoq sivisutigisumik inuttat ataasiakkaat nammassinnaavaat? Soorunami piffissaq sivisunerusoq taamatut uninnganissamut akissaqanngilagut, Aalisartut aaramik. Imaluunniit aamma inuiaqatigiit aamma malugilertussagamikku taanna pinngitsooratik, neriussagut piffissaq sivikitsoq atorlugu sukkasuumik aaqqiisoqassasoq. Kisianni tassa taanna suli nalunarnermik sukkut aningaasatigut pissarsisoqassanersoq. Naluara qanoq erinartiginersoq taanna massakkut sumut aamma killorpiarnera massakkut oqaatigisinnaannginnakkut taanna. Kisianni soorlu ullorpassuussagaluarpata aningaasarsiornikkut aamma soorlu ilinnut inuttatut sunniuteqarnerlussinnaavoq. Suu. Akit naammaginartut kissaatigisasilu anguneqanngippata taavalu akiititaasut maannakkumut atuussimasut taakku nikigatik. Taava siunissamut qanoq issava ilissinnut aalisartutut? Soorunami oqarsinnaavugut siornatigutut aalisartuusinnaanngilagut, taavalu meeraallutalu ila aalisartunik taanna peroriartorsimaffigisimallugu, naluarput nunami suliissanerlugu taama suliffissaqartitaassanerlugu naluarput, kisianni maani naammagittaannartariaqassaagut, naluara, immaqaluunniit inuttat ajornarsingaarmata allaat aallarniartarneq imatut sivisutigilissappata immaqalu aamma aalisariutaatissat akilisinnaajunnaassappata, aalisartorpassuit soorlu unittoqarsinnaavoq. Taanna kisianni kissaatiginanngikkaluaqaaq. Kilisaatini sulineq ulorianartorpassuaqarsinnaavoq. Ingammik sila unerisimanngitsillugu angallatip qaavaniissagaanni suliaq pikkoriffigisariaqarpoq sillimanissarlu pingaartinneqartariaqarluni. Tamannami kilisaatini inuttaasartut nalunngilluarpaat. Ulorianarsinnaalerpoq qaava ingammik quasatsillugu. Kisianni tassa illersuuteqartarpugut puttaqutinik. Taavalu issittarluni tassami quatsittarami taavalu anorlileraangat soorunami tassani mianersorneq annerulertarpoq. Aatsaat saarlaartut qaqereraangata aatsaat saarlaartunukartarpugut taamatut anorlertillugu amoraangatta. Kilisaatini sulinerup ulorianarnera eqqarsaatigissagaanni ullumikkut aningaasarsianut naapertuukkunnaarsimavoq. Taamaammat raajat akiisa qaffanneqarnissaat inuttat aamma kissaatigigaluarpaat. Raajat akikillineranut naamik naapertuutikkunnaarnikuupput. Akiligassianulluunniit angummassinnaagunarpugut kisianni. Kisianni tassa naammaginartariaqarparsi. Ulluinnarni atortakkatsigut kisianni naamik naammaginarsinnaanngilarput. Ajorput aningaasarsiagut. Arlaannilluunniit qullerlunilluunniit arlaannilluunniit akiligassianut takkuttoqarput. Mikivallaarput aningaasarsiagut. Raajammi taamatut akillanngorneqassanngikkaluarpata akitsoraatik taava soorlu ilinnut qanoq siunissaq qaninnerusoq imaluunniit ungasinneruleq eqqarsaatigalugu qanoq sunniuteqarsinnaava? Tassa angummatilertarpugut akiligassanut. Soorlu taamatut raajat soorlu qanoq. 8 kroner sinneqaraangat ajorneq ajorpoq. Kisianni minneruleraangata akissarsiagut appangaatsiartarami aalisartut. Iluamillu qanoq. Takussutissartaqaraat piaratik aningaasat. Kisianni tassa taava allatut ajornartumik aamma aalisaannartariaqarpusi massakkut akit apparsimagaluartut. Suu imaat, massakkut unikkallarpugut qanoq peqqussutaat malillugu. Kisianni neriussaagut aaqqiivigineqassalluta. Soorlu akit taamatut ajornartorsiutaatillugit ilissinnut, soorlu ilinnut aalisartutut suliinnarnissaq siunissami orniginartippiuk? Taamatut raajat appasinnaassappata ilimananngilaq. Sumut saariassinerpugut, aningaasarsiorfigisinnaanitsinni ila akiligassanut malinnaaniassagutta. Aamma ajorami. Qujavigaatigut oqaloqatilaarsinnaasasi. Ja, well. Nunatsinni kilisaatini inuttat peqatigiiffeqanngillat kattuffeqaratilluunniit. Ulloriaq Olsen oqarpoq peqatigiiffeqarnissaq pisariaqarluinnaraluartoq. Peqatigiiffeqarnikkut inuttat illersorfissaqarsinnaanerat pisariaqaraluarmat. Peqatigiiffeqanngilagut taamaattumillu massakkut aalisannginnitsinni uagut aningaasat tungaatigut ikiorneqarsinnaanngilagut. Tassa taanna amigaataavoq Kalaallit Nunaanni siornatigut ingerlanikuusimagaluartoq aammalu massakkumut ukiut kingulliit eqqarsaatigalugit aallarteriartarsimaniarsimagaluartoq massakkumut suli aamma aallartittoqarani. Aamma tassani aamma aningaasat aasiit aamma apeqqutaallutik taavalu aamma piumasaqaatit aallarteriarnissamut aamma nukiit annertulaartussagami tassani inuttat peqatigiiffeqarniarnermi. Peqatigiiffeqarsimagaluarpat soorlu assersuutigalugu massakkutut tunisiumajunnaarnerup nalaani. Taanna peqatigiiffik aqqutigalugu ilissi inuttat tungaanninngaanniit arlaatigut aamma sunniiniarsimasinnaassagaluarpisi? Suu, tassa taamaappoq, suu. Tassa sunniuteqarsimasinnaassagaluarpoq annertuumik. Tassami taakku aamma isumaqatiginninniartunut aamma ilaasinnaasimassagaluarmata. Tassami kattuffimmut aamma atassuttoqalertussaassagaluarami. Inuttat peqatigiiffeqarneq. Assut amigaatigineqarpoq nalunngilara tamarmik utaqqiinnarpaat, kisiannili aamma nukiit katersornissaat tassani qanoq ilillutik peqataanissaat, qanoq, nalunartuuinnaqqavaat immaqa, tassani aallarteriartussat utaqqiinnaqqavaat. Nalunngilara kisianni amerlasoorpassuit tapersersuigaluartut, taavalu inuttat peqatigiiffeqalernissaannik ilaasortanngorusoortoqarluni. Peqatigiiffeqartuuppat aalisariutinik inuttaasartut tamanna qanoq sutigullu iluaqutiginiarsinnaagaluarpat? Tassa qularnanngitsumik assersuutigalugu aalisarumajunnaartoqarpoq. Taava soorunami taakkua saaffiginnissimassagaluarput inuttat peqatigiiffianni inuttat. Qanoq iliussanerlutik. Taanna pitsaasorujussuussagaluarpoq inuttanut. Pingaartumik aamma ila massakkut ukiuinnarsuaq taamatut ilungersunarsoruttortut inuuniarneq. Soorlu assersuutigalugu massakkut uninnganissinni immaqa taava aningaasarsiaqanngikkallarpusi immaqa. Taava peqatigiiffeqaraluarusi arlaatigut immaqa ikiorsiisoqarsimasinnaassassagaluarpa? Qularnanngilaq ikiorsiisoqarsimasinnaassagaluarpoq. Assersuutigalugu akiligassat aamma taxitulli aamma ingerlapput. Soorlu taxameteria soorlu ingerlasoq. Aamma akiligassat ineqarnermut allatigut sunut tamanut aamma taama ingerlagami. Qanormi aalisartoqatinnut inuttaasartunut allanullu kaammattuuteqarsinnaavit soorlu peqatigiiffeqarsinnaaneq taanna pilersinneqassagaluarpa? Aap, suu. Kaammattorusunnaraluaqaat taanna aallartitsisoqarnissaa. Tassani ajornartorsiutaaginnarsimagunarami aalisartut aallartarneranni, taavalu kikkut aqutsiussat qinersinissarlu taanna ajornartorsiutinut aamma ilaagami. Kisianni tassa aallartinneqaraluaruni iluaqutaassasoq taanna illit qularutiginngilat. Suu. Qutsavigaatsigit oqaloqatigeqqilaarsinnaagakkit. Qujanaq. Tassalu takoreerpagut kilisaatini inuttat ulluni makkunani uninnganerminni pissutsinik aammalu sulinerminnut tunngasunik oqaluttuartut. Taanna ippassaq immiussaavoq, tassalu kilisaammi qavammi kiisalu aamma Mattaaqqami inuttaasut taamatut oqaloqatigaagut. Kingulliulluni oqaloqatigineqartup Ulloriaq Olsenip peqatigiiffeqannginneq ujartorpaa, tassa kilisaatini inuttaasartut peqatigiiffeqanngimmata.